اللهم علمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم زدنا علما وعملا متقبلا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، گهدار عزیز، برای مسلمان، رب العالمین ê ku va دنیا چی کریه، ê ku va erda چی کریه، چی li ser erdê û çi di binê erdê و ê ku va ezmana چی کریه و چی di ezmên de û çi di navbera erd û ezmanan. رب العالمین va tiştî hane ku gişkî çê kiriye, hema wanî çê kir, yani di pê ku çê kir, di pê ku xeliqand, dûra dest jê berda, got îşên pê tune ne, hûn çi dikin bikin, min hûn çê kirin, dûra hûn çi tîne serî hev, hûn ne serî hev, min tiştek li we ferz nekirî hûn bikin. Yan Xwedê Teala qanûn ne çê kir, destûr re çê kir, li ser wî destûrî va dinya dewam dike hetanî heta. Zate heta niha ulema dibên reqemekî dibêjin bû werqas milyon sal, werqas milyar sal dinya çêbiye û Xwedê Teala tane dizane tê hîn çiqas dewam bike. Va dinya ji riya ku Xwedê Teala çêkirî, li ser ti qanûnî çêkirî, li ser ti destûrî çêkirî, yan wanî gotî min çêkirî û hûn ji xwe re ji to dikin bikin. Hev de dikujin, hev de zengîn dikin, hev de hez dikin, hev de talan dikin, dûra ez bo kesî re ne hesêb dikim, ne di dinê de ez tiştekî dikim. Hûn çi dikin bikin. Eceb wanî ye. رب العالمین di Qur'ana pîroz de a di nêv destê me de yani di malê me giyan de heye, di camiyan de heye, elhamdulillah îro ketiye mobaîlan a înternetê. رب العالمین di Qur'anê de dibêje وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. Dibê me ezman û erd û çi navbera wan de me çê nekir, wexta ku me çê dikir û em dilîzine. Yani ne lîsk bû çêkirina erd û ezmanan çi navbera wan de ne lîsk bû. Çi yanî lîsk? Lîsk çi yanî? Lîsk işte yani hesab tune ne, kêf e, kem e, misqere ye, lîsk e. Yanî ku zarî dilîzin. Hedefa wan ku teselî bibin. لكن رب العالمين dibêje di سورة الأحقاف de dibêje حم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، إلا بالحق. رب العالمین dibêje me erd ezman çê nekirî إلا بالحق، إلا بالحق. Bir insan dixunin بالحق fehm nakin çi yani الحق. الحق yani Xwedê Teala dinê çêkirî, erd û ezman çêkirî li ser sîstemekê çêkirî, li ser qanûnekî çêkirî, li ser destûrekî çêkirî. Ema qanûnekî pirrî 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 deqîq, yani tiştî hane hûrike çûke çûke çûk dîsa ew qanûna li ser wan dimeşe. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. وجه هر تشتكي را خدای تعالى خلقاندي دمك هي دمكي ثابتة لجنب رب العالمين يا ذكري هر تشتكي نذي رب العالمين يوتي وأجل مسمى يا ذكري لجنب رب العالمين. نه أو أجلا نه زيادة دبي نه كيم دبي نه سر عمري إنسان دبي جن أسر هر تشتي هاني كو دبي پلگک دکوه گاوک تê çekirin perak merî qezenç dike perakî wenda dikî kes zêde dibe kes kêm dibe ku çi dibe رب العالمین dibêje وأجل مسمى. لكن رب العالمين والذين كفروا عما أنذروا معرضون. لكن أو إنساني هانا كو دف جبر فشران برددن رب العالمين بيوصفي وان چیه والذين كفروا كافر گوه نادنا فشرانا كافر إلو بالي خاددن مسلمان گوه نادنا فشرانا جوا قانونی هانه که خدای تعالی چی کریه او قانونا خدای تعالی چی کری نه بس زمانی مدام او قانونه که هانه خدای تعالی سر دنه چی کریه جریا کو چی کریه و د زمان مدا و د زمان پیغمبر دا و حتی کو دنیا هي من رب العالمين دبي چه؟ دبي ما وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. چه گندك هبيه چه گندك هبيه لسر عرضه؟ أو گندان نه هلاك نبيه. Talan nebîye îlla fî kîtabin me'lûm, îlla miyazîkirîye. Çitonî û sebe çi û çi wextê gişkî yazîkirîye li cem Rebbil Alemîn. Dêmekî lîsk tune ne. Ma tesbiqu min ummetin eceleha we ma yeste'xirûn. Ti millet ne, ti millet ne şinda narin, ti millet ne pêşda nakevin îllem yazîkirîye li cem Rebbil Alemîn. Û gişkî li ser qanûnekî. Îşte Rebbil Alemîn ji me re dibêje qanûnê xwe. Dibê îşte vay gişkî Li ser qanûn ne çî kiriye Rebbil Alemîn. Son dixwe Rebbil Alemîn. Çi tiştî ku ez were dibêjim jî son dixwe. Ne gerek e son bixwe Rebbil Alemîn. Lakin ji me re dibêje balê xwe pê din. Va tiştî ku ez ji were dibêjim ekîd in. Ekîd in. Dibêje Rebbil Alemîn. Wezzariyatî zerwa. فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق رب العالمين son dixwe hinek tiştan hinek tişta ecayibî ku Xwedê Teala çî kiriye dibê ew çi tiştê ku ez bara dibêjim dikê illem bibin ey misilman çi tiştî anî ku Xwedê Teala di Quranê de yezî kirî dikê illem bibe إنما توعدون لصادق sozê Rebbil Alemîn sozekî sadiq e. Ferq jî tune li cem Rebbil Alemîn. Ne di zeman de ferq heye ku wî sozî xwe wî nêcî, ne di însana de ferq heye ku sozî xwe wî nêcî. Yanî ew kesî hane ku zulm kirin, tuxyan kirin, ew kesî hanî ku te'de kirin, ferq nake. Te'de kirin di zemanê Muhammed de aleyhissalatu vesselam, di zemanê Mûsa de, di zemanê Îsa de, di zemanê Adem de, di kîja di zemanê me niha de ba'dî milyar sene ferq nake. Çira? Eno ê muhim qanûnê Xwedê Teala. Ne muhim şexsê hanî ku zulm kirî, li kê zulm kiriye, kê te'de kiriye, kê xeletî kiriye, kê şaşetî kiriye. Va pir ne muhim e. Lakin muhim qanûnê Xwedê Teala dikê werê cî. Çi însan, çi milet, çi dewletê çêbûye, çi dewletê şikestiye, di tarîxê de gişkî de, gişkî li ser sîstemekê darin. Sîstem gişkî ya zîkirî di Quranê de, lê tiştekî ecayib ji we re dibêjim, gişkî di Quranê de yê zîkirî. Çi re radibin, çi re qewîn dibin, çi re dişkên, gişkî ya zîkirî di Quranê de. Li ser ummetan û li ser însanan, heta ser teketek însanan gişkî ya zîkirî di Quranê. Ne bes ser ummet û însanan, hetanî li ser heywanê, heta li ser tiştî hanî ku eşk. Min ê Rebbil Alemîn di Quranê dibêje, dibê leşşemsu yenbegî leha en tudrikel qemer. Ji riya ku Xwedê Teala ro çêkir û hîv çêkir, ew mesafetê mabênê wan ew sabit e. Rebbil Alemîn dibêje, dibê Heqê reyê tune ne ku tişkî eceletir here. Ne heqê hîvê heye ne jî re îzin heye ku ji derkeve ji wê sîstemê zêdetir yan hindiktir. Ne nêzîkî erdê here, ne dûra erdê here, ne nêzîkî rêyê here, ne dûra rêyê here. Va ji riya ku Xwedê Teala binê çêkiriye. Dibê la yenbexî, cayîz nake, nikane, îmkan tune. La şemsu yenbexî leha en tudrikel qemer we lel leylu sabiqun nehar we kullun fî felekin yesbehûn. We kullun yanî tek tek, we kullun lefzekî erebî ye. Çi ye yanî? Yanî tek tekî wana dîsa we qanûna ser wan dimeşe. Fî felekin yanî di ezmana de li ser vî sîstemî dimeşe. Va sîstema Sunenullahî sabite, Sunenullah qanûnê Rebbil Alemîn. İşte hem behsê Sunenullah dikine, qanûnê Xwedê Teala. Demekî ne zengînek, ne zengînî zengînan, ne xizanî xizanan. Rind ji min bibîzin ez çi ji we re dibêjim. Rind ji min bibîzin ez çi ji we re dibêjim. Ne zengînî zengînan. Ne feqîrî fiqaran, ne nexweşî nexweşan, ne rehetî însanî rehet, ne serkeftin û îzzet û hebûn û qîmet û qedrê kesekî û ne mehfbûn û tunebûn û zîlleta însanekî û ne Rifa miletekî di herbekê de û ne serkeftina miletekî di herbekê de û ne zulmê zalimekî û ne bindestî bindestekî de û ne rindî însanekî û ne yanî çi bêjim ne însanekî li ser dinê dimire li ser peran dimire. Ne tirs, ne eman, ne hebûn, ne tinebûn, çi tiştî anê ku tê qafîte, vaya gişkî bi qanûnê Xwedê Teala. Vana gişkî qanûnê Xwedê Teala li ser dimeşe. Tiştekî, tiştekî di dinê de bi kêfê xwe dimeşê tune. Tiştekî ku lîsk tê de dibe tune ne, tune ne. Tiştekî ku, tiştekî bê qanûn tune ne di dinê de. Ebeden, ebeden, ebeden. Kî kontrol dike vî gişkî? Rabbil Alemîn. Lakin Rabbil Alemîn dibê ez kontrol dikime gor va qanûnê ku min danî. Va qanûnê ku Xwedê Teala daniye. Li kur da daniye Rabbil Alemîn? Veşartiye, bi diziye. Şêxek li ciyekî tenê pê zane, melak li ciyekî zane, alemek pê zane. İşte muşkile çi ye? Vana di malê me her kesî de hene. Va qanûnê Xwedê Teala di malê me her kesî de heye. Di mobaylê me de heye. Di camî me de heye. Lakin kî lê digere? Kî dixwaze zanibe? Kes naxwaze. Ê ku dibêjin em misilman in, ê ku dibêjin em misilman in, nimê dikin, rojiyê digirin, pir ji wan yanî pir ji wan. Dibêjin em dixwazin, em dixwazin heyateke xweş derbas kin. Seadetê em bibînin. Û tu dibînî pir însan, pir însan yazî dikin seadet çi ye, kêfxweşbûn çi ye, û ji tonî em bibin, û ji tonî nizanim ji tonî. Û Rebbil Alemîn ji wan re bêlî dike. Dibêje çi? Dibê felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Quranê de. Ve lam ma herfê lamê, lam bû şitabê, di erebî de çi ye? Lamul qesem. Rebbil Alemîn son dixwe, dibê ê ku wanî bike, ez ek heyateke xweş pê dikim. Ez wî di kêfxweşî de mezin bikim. Û însan ra dibê çi? Ser misilmanan dibêjim. Ser ne misilmanan nabêjim. Însanî misilman dibêje em dixwazin heyateke xweş. Radibin çi dikin? Piştê xwe didine Quranê û radibin pirs dikin. Lê ne misilman, YouTube'a dinêrin, bi kesî ney misilman re rûdinin, binêrin heyatê wan e şton ye, heyatê wan e xweş e, hûn em jî bînê wan bikin, sebe em jî heyatê me xweş be. Pişta xwe dane Quranê. Û Xwedê Teala soz dike, qesem qesem dike, dibê ku hûn wanî bikin, wê wanî bibe. Lakin misilman demekî guh nadine Qur'ana Rebbil Alemin. Tiştekî pirî ecîb e, pirî xerîb e yanî. Va tiştê ku dibe. Rebbil Alemîn di Quranê de dibêje, dibê efela yetedebberûne el-Quran? Ma naxwîne Quranê, ma di Quranê de nafikirin. Ew Xwedê Teala ji te re şandiye. Wextê tu Quranê dixwînî ku navî te çi ye? Quranê dixwînî zanibe ku va Xwedê Teala ji te re şandiye, ji te re. Ehmed ji te re şandiye, Muhemed ji te re şandiye, Yûsuf ji te re şandiye. Her kesek ku Quranê dixwîne wanî bixwîne. Ne ku tu bixwînî va Qurana Xwedê Teala ji Muhammed re şandî û ji eshabî wî re şandî nîşên pê tune ne. Ku tu wanî bêjî aslan nîşte bi Îslamê tune ne aslan. Aslan nîşte bi Îslamê tune ne. Eno Xwedê Teala va Qurana şandî heta rê qiyametê. Ma êdî pêxember Xwedê Teala dişîne? Naşîne. Lê çi şandî? Xwedê Teala Quran şandî. Me ne pêxember dîne, me ne mucîzat dîne, Xwedê Teala Quran şand. İşte bi vê Quranê tu dikî bawerî bikî. Ê va Qurana tiştek tê de heye ku merî bixwîne tê bawerî çêkê? Ku tê de tune bi Xwedê Teala nedigot. İşte va Qurana kafî ye. Lakin em naxwînin Quranê. Ku dixwînin jî, ku em dixwînin jî tê de nafikirin. Mesela em bêjin ez dikê xetmekê bixwînim. Tê bibînî wê bê çend riya de tî xelas kî. Çend riya çi mişkile? Ayetekê bixwîne tê de bifikire, dixwazî mehekê tê de bifikire. Dixwazî yînakê tê de bifikire. Wîne cî. Xwedê Teala Quran şandî sebe ku em pê emel bikin, ne sebe ku bixwînin wanî sefhan teqle bikin. Quran wanî pê re teamul bike. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Quran ser daxist sebe êdî xelk bixwînin. Sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ala xwe kir. Quran ji me re hişt û Xwedê Teala got ez Quranê hifiz bikim. De Quranê bixwîn. İşte va Quran. Va Qurana azîm ê ku Xwedê Teala tekefful kirî. Quranê merî bifikire ew merî bibêje dîn gor dînê îslamî merî bê îsal 2021 e. Lazim e aslan ne dîn heba ne îslam heba ne tiştek heba. Çira? Werqas dijminê îslamê hene. Werqasa dijminê îslamê hene. Misilman Misilman dijminê îslamê. Îro di zemanê me de. Pirrî misilmanan dijminî Îslamê ne. Di bajarê misilmanan de. Wextê ku Xwedê Teala dibêje hûn filan tiştî bikin, bînê ku hûn herbê min dikine, divê bajarê Îslamê vî tiştî bikin. Kanî Îslam? El muslimûne diddel Îslam. Muslimûne diddel Îslam. Tevî vê îşê Quran hetanî niha ye. Va tenê delîlekî pirrî mezin e ku Quran kîtabê Rebbil Alemîn, Nebbehenîllahu ve iyyakum min ummetil gafilîn ve heşerenîllahu ve iyyakum fî zumreti ibadillahi salihîn. Aqulu hadal qewle ve estagfirullahal azîme lî ve lekum ve lisairil muslimîn. Estagfirullah.